Benim konuşma konum, doğaçlama konum yiyecek. Yiyecek tüm canlıların yaşamlarını idame ettirebilmeleri için gerekli besin kaynakları. Yemek yemeyi her zaman çok sevmişimdir. Ama belli bir yaştan sonra ve belli bir olgunluktan sonra yiyeceklerime daha çok dikkat etmeye başladım. Sade yememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bir öğünde birkaç çeşit yemeğin yenmemesi gerektiğini, en fazla 2 çeşit, bir yemekle bir salatanın ya da bir çorbayla bir yemeğin yenmesi gerektiğinin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu konuda yönlendiren kişiler olduğu için mi düşünüyorsunuz? Evet, oğlum diyetisyen. O daha çok bu konularla ilgilenince bizim de ilgimizi çekmeye başladı. Yaşımızın da ilerlemesi nedeniyle. Artık evimizde daha sade beslenmeye başladık. Özellikle oruç tuttuğumuz zamanlarda daha az çeşitle orucumuzu açmaya başladık. Yiyecekler ruhumuzu da etkiledi, yiyeceklerin ruhumuzu da etkilediğini düşünüyorum. Nasıl beslenirsek öyle olduğumuzu, ne yersek onları yansıttığımızı düşünüyorum.